Nyasachwa yawa. Nyasachwa majang'wono en Nyasaye manyalo duto. Nyasachwa majang'wono en Nyasaye manyalo duto. Ng'wono mari gi hera mari mitimo ne jomoyie. Ng'wono mari Yesu Ruodha mitimo na e ngimana. Nyasachwa majang'wono en Nyasaye. Hiyo wimbo inaongea kuhusu Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye upendo. Kupitia neema, fadhili na upendo yake imetufanya tuko hai. Unajua Biblia inasema binadamu huwezi ishi bila neno la Mungu. Unaweza ishi kwa mkate, unaweza ishi kwa fedha na dhahabu na yote, lakini yanapita. Lakini neno la Mungu linakaa, linadumu milele.